Feimni er sem sagt eitt af þessum svona sálfræðilegum fyrirbærum og svona andlegt ferli. Sálfræðin reynir alltaf að koma að öllum þáttum sem tengjast svona sálfræðilegum viðfangsefnum og þannig að við erum að skoða alla þætti sem að tengjast feimni. Og það eru rauninni stefnur eða sjónum í sálfræðinni, fjórar eða fimm stefnur og hver stefna rauninni skoðar feimnina á ólíka vegum. Ég ætla til dæmis að byrja því að fjalla stefnu sem heitir líffræðileg sálfræði, líffræðilega sjónarmið. Sem sagt líffræðilega sjónarmið eða stefnan, hún myndi vilja skoða svona alla líffræðilega tengingu við feimni. Hún myndi vilja skoða erfðaþætti, erfðir er til dæmis þáttur sem að gæti tengt sem sagt feimninni. Þannig að við erum að reyna að fá einhverja svona persónu eiginleika frá foreldrum eða öðrum ættingjum. Og svo hefur verið að skoða sérstaklega heila svæðin. Að heilinni skoðar líka sérstaklega. Athugað hvort það sé sérstaklega einhver öðruvísi starfsemi á þeim heila svæðin sem tengjast mögulega feimninni. Hvort það sé minna flæði á okkur taugaboðum eða meira flæði og svo framvegis. Svo getum við farið í aðra stefnu sem kallast sálgreining og þetta er stefnan sem tengd þessum fræga sálfræðingi sem heitir Sigmund Freud og þar skoðum við sérstaklega bernskureynslu og þá erum við að tala alveg fyrstu árin, fyrstu fimm árin og þetta séu alveg svona krítisk tímabil sem að hérna, nú við þurfum að leita ykkur svona mjög erfiðum atburðum, jafnvel misnotkun eða eitthvað slíkt. Þannig að þetta myndi sálgreining skoða. Svo erum við með eitthvað sem kallast atferlisstefna. Atferlis sálfræði. Atferlis sálfræðin, hún hugsar þetta svolítið eins og kannski félagsfræðin myndi gera. Ég veit hvort þessi ég búin að taka viðtal við félagsfræðikennarana. Það er að skoða umhverfisþætti. Það er að skoða nánast á umhverfi, það er að segja uppbeldið, ættingjana, vini, bara þetta núna, að ég sé smá feimi núna, að það er til dæmis alveg pjúra atferlisstefna að segja að það er vegna þess að þið eruð hérna, þið eruð að taka mig upp og þessan var ég feimi. Og meðan að sálgreining myndi segja, ég er feimi núna vegna þess að það kom eitthvað fyrir mig í æsku, bernskureynslunni, og þessi atburður núna hérna tengist einhverjum atburðum bernsku og veldur kannski feimni hjá mig þá núna. Og líffræðilega sálfræði myndi segja, ég er feimin vegna þess að pabbi minn svona líka, hann verður feimin í svona aðstæðum eða ákveðin heilasvæði eru hérna ekki í lagi eða ólík öðrum. Svo ætla ég að lokum að taka stefnu sem kallast hugræn sálfræði. Og hún tengist því að hvað hugarferli fara á stað þegar ég er feimin. Hvað er ég að hugsa núna þegar þessi myndavél er á mér? Hvernig túlka ég þetta? Ég get túlkað þetta illa sem sagt og herrbyrti, ég er að gera maður fíbli hérna eitthvað og verið rosalega feimin. Þannig að hugsun mín aðstæðunar eða hugarferlin, þau sem sagt hafa áhrif á feimnina. Þannig að við erum með mismyndir svona hugsun í tengslum við aðstæður og þeir sem eru feimnari, þeir eru kannski líklegir til þess að vera með neikvæðan hugsunagang gagnvart einhverjum aðstæðum. Til dæmis eins og að fara að halda fyrirlestu fyrir framan aðra. Þeir sem eru kannski feimnastir, þeir eru að hugsa leiður að fara að halda fyrirlestu. Herri, ég áttur að stama, ég áttur að hérna, gleyma öllu og svo framvegis. Þannig að hugsunarhátturinn eða hugarferlin, þau tengjast feimninni. Þannig að þegar að sálfræðin er búin að skoða þetta frá öllum þessum hliðum, að þá erum við bara komin með nokkuð flottar og góðar lýsingar á feimni og ástæðan fyrir feimni. Sálfræðin er alltaf svolítið sérstök að þýlitin til og hún vill skoða alla þætti sem að spila inn. Á meðan að félagsfræðin, hún myndi til dæmis aðalega skoða þetta hérna, umhverfið. Félagslega umhverfið. Sálfræðin skoða allt. Það er ekkert meira að segja um þetta.